Diphu Pastorate Ingjirmarli Amei atum pen patir piponsi kedam tang phai koni ni phai ke thomarni Diphu Mondoli along katalon pon. Bangso katalon amai along Diphu Pastorate Ingjirmarli Amei phi sang pi ser hun disopi mai kache pahem phi pon along DPIA chun bang PC lalchan himi ahin pen mai ki phalam thi paklang pon. Bangso katalon amai along Diphu Pastorate Chairman Mondoli sir Joyram Teron kachitong dun along Pastorate Secretary Senior Mondoli Hemari Rosivelingti Longri Pastor Reverend Lallan Moya Pendang lok Pastorate Arlokido Mondoli Chris along pen Ingjirmarli atum chetong dun rinti. Bangso kiro karcho amai long rong sopi Mondoli Ingjirmarli ahin pen arnam kiro alun ijirlun ponsi longri pastor Reverend Lallan Moya ahin pen arnamalam than parju pon. Bangso pia sona son ke patu cepati sedami paman ponlo kacipati sai ke deng hut longri pastor Reverend Lallan Moya terang lapen KAMF Field Secretary Reverend R Laltha Puya terang hini cetaksi musical chair blended drum running race water bottle filling pendang lok football ki patu kacipati sedami paman pon. Bangso hut ke hayatum arapan Pastorate Ingjirmarli Amei mai pi serdun sopi chumbang pi si lalchan himi sika kathar pi anati sopi lapen mirlin teron pi atum pensi nong a pi pajirpon lapenan para football ke patu along ke hay atum aphan Pastorate Chairman Mondoli sir Joyram Teron ahin pensi nong a pi pondo lapen kerem atum aphan Pastorate Secretary Senior Rosivelingti ahin pensi nong a pi pajirpon lo. Bangso api Pastorate Secretary Junior Mondoli sir rate strong parahin pen kijut ahirjumi hangponsi kapatu jai mek pajut pon. News report KTV News.